Cebesindeki aymen yüzsen he ol ula she ol kızga it ol zatka we biz yüzsiz they olar tevildik isimdeki my menin your senin his onun her onun it onun our bizdin your sizdin their олардан ми маған ю саған хим оған хё оған итс оған ас бізге ю сіздерге зім оларға май менікі йор сенікі хиз онікі хёрс онікі ауэрс біздікі йор сіздердікі Зиярс олардыка, зиярс олардыка. Өздік есімдігі. Myself, мен өзім. Yours, yourself, сен өзім. Himself, ол өзі. Yourself, ол өзі. Itself, ол өзі. Itself, ол өзі. Ourselves, біз өзіміз. Yourself, сіз өзіміз. Themselves, олар өздері.